بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Фикъхымкӏэ дызыхэтыр дызнэсар нэмэзым, нэмэзым и щӏыкӏэра. Ара нэмэзым и шэртхэр дджа, абы иужькӏэ рукнхэр дджа, абы иужькӏэ уаджибхэр, итӏанэ суннэтхэр, мустахьэбхэр. Иджы ахэри псори зыхэту нэмэзым и щӏыкӏэр, и зэхэлъыкӏэр. Нэмэзым и щӏыкӏэм щытепсэлъыхьхэм деж щӏэныгъэлӏхэр рукни, уаджиби, суннэти, мандуби псори хэту къокӏуэ. Щхьэхуэу къыхамыгъэщ. И щӏыкӏэ къудейр къыхагъэщура. Аращи, блэкӏам псынщӏэу тедгъэзэжынщи, нэмэзым щыхуежьэнум и дей тэкбир ещӏ, ара? Ат-тахримэ жыхуиӏэр, е тэкбирэтул ифтитахь щыту, зэфӏэту тэкбир ещӏ. Тэкбирыр Аллаху акбар псалъэра, абы и жыӏэкӏэр иджыпсту зэрыжысӏара, яни алифыр и пэм дей ит хьэмзэ алифыр хэпш хъунукъым лейуэ. Аллаху акбар жыпӏэ хъунукъым. Мыдрей акбар жыхуиӏэ псалъэр икӏи ауэдэу къызэрыпсэлъын хуейр акбар жыпӏэ хъунукъым. Жытӏауэ щыта, фщӏэжрэ? Ар жеӏэри, и ӏэр къеӏэт, и ӏэр къеӏэтри, и ӏэпхъуамбэшхуитӏымкӏэ и тхьэкӏумэм я щабитӏым йоӏусэ, ара? Ауэдэу, и ӏитӏыр къиблэмкӏэ гъэзауэ, и ӏэпхъуамбэхэр зэкӏэщӏэхауэ, ара? Хьэмэрэ зэкӏэщӏэлъ? А? Зыри къакӏуэкъым абы теухуауэ, яни зэрыщытым хуэдэу, яни икӏи зэкӏэщӏумышу, икӏи зыхуумыщӏу зэрыщытым хуэдэу, яни и гугъу умыщӏу щытмэ, зэрыщытым хуэдэу щыту, ауэдэу къыбоӏэт. Къэпӏэтыр мыбы нэс къэпӏэту щытмэ, тхьэкӏумэм нэс къэпӏэтура, мыбдеж ущӏеӏусэр абы нэс къызэрыпӏэтар абы шэч къытомыхьэжын папщӏэ. Ара? Ар ауэдэу щытын щӏыхуейм ехьэлӏауэ е ар зэрысунэтым ехьэлӏауэ щыӏэщ хьэдис зыбжанэ. Ар хьэнафийхэм ямызакъуэу имам Ахьмэд ибн Хьэмбэли и мэзхьэбыр Яни ауэдэ жиӏауэ къаӏуэтэж. Нэгъуэщӏ къэӏэтыкӏэ гуэри щыӏэщ. Хуэдэ, дауэдиз уи дамэм нэс. Ари ауэдэуи къокӏуэ, суннэ. Аращи, морикӏи мырикӏи хъунура, ара? Морикӏи мырикӏи хъуну. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, дамэм нэс къаӏэт, къыщаӏэту щытар иджы щэхьабэхэм щхьэусыгъуэ гуэр щаӏэм и деж. Псалъэм и хьэтыркӏэ ӏуву зыгуэр ящыгъыу щытмэ, щӏымахуэм псалъэм и хьэтыркӏэ. Мыдрейр нэхъыбэр ауэдэ щхьэусыгъуэ щыщымыӏэм и дей нэхъ лъагэу къаӏэту щытауэ ара. Итӏанэ нэхъ лъагэу къэпӏэту щытмэ, уи дамэм нэс къэпӏэта мэхъу. Ауэ уи дамэм нэс къэпӏэтауэ щытмэ, модрейр, модрей щыӏэ, модрей пщӏаӏым, ара? Аращи, мыбы модэу пщӏыуэ щытмэ, тӏуми ухеубыдэ, къапщтэу щытмэ. Цӏыхубзым и дамэм нэс къыздиӏэтыр, ара? Ар зытращӏыхьар Цӏыхубзыр нэхъ зэщӏэкъуауэ щытын хуей, ауэдэу къиӏэтмэ, нэхъ зэщӏэкъуауи къыщынэр жаӏэ. Языныкъуэхэм цӏыхухъум хуэдэкъэпс жаӏэ. Аллаху акбар жыбоӏэ, ара жиӏэн хуейр икӏи цӏыхум хужыӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ жиӏэхэ хъуну. Ауэ Имам Абу Хьэнифэ къыбгъэдэкӏауэ жаӏэ, абы и пӏэ а мыхьэнэр къэзыӏуатэ нэгъуэщӏ псалъэ гуэр жиӏэми, абыкӏи хыхьа мэхъу, жери. Кӏуэ, щхьэусыгъуэншэу ар абы щӏыжиӏэн щыӏэ, акбарым и пӏэкӏэ сыт пхужыӏэнур хьэрыпыбзэкӏэ? Аджэл е Агъзам. Тэмэм? Мис ауэдэ зыгуэр. Адэкӏэ Аллаху Акбарым иужькӏэ и ӏэр кърехьэхыж. Кърехьэхыжри занщӏэу зытрилъхьэрэ хьэмэрэ ирихьэхыу къиӏэтыжрэ. А? Дауэду? Занщӏэу трелъхьэ, ара? Тӏум хуэдэу жаӏауэ щыӏэра? Аллаху акбар нэужьым хуэму щабэу къыбохьэхыжри, къыбохьэхри, итӏанэ зэ къыбоӏэтыжри дей зытыболъхьэж жызыӏа щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Ауэ мыдрейрэ нэхъыбэр зытетыр занщӏэу зытеплъхьэну ӏитӏыр. А сэмэгум а ижьыр щхьэм тыболъхьэ, ара? А сэмэгур тыболъхьэ, богъэтӏылъри, итӏанэ абы и щхьэм уи ӏэ ижьыр тыболъхьэ. Ауэдэу имам Муслим и тхылъым къызэрыхэщыжыр. Зэрытеплъхьэну щӏыкӏэр е теплъхьэн е бубыдын, жиӏэу мис ауэдэу къыхощ. Е теплъхьэн е бубыдын. Теплъхьэмэ дауэ зэрыпщӏынур? А? Дауэдэу теплъхьэ хъуну? Хуейм мыуэдэу телъхьэ, хуейм мыуэдэу телъхьэ, ара? Бубыду щытмэ, мыуэдэу убыд, хуейм мыуэдэу убыд. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм нэхъ хуэсакъыу пщӏын щхьа жаӏэу, мис мыуэдэу боубыд жаӏэ. Ани мы щы тыболъхьэ, мы тӏумкӏэ боубыд жаӏэ. Тэмэм? Сытымикӏи ауэдэу куэд епхаӏым тура абы. ӏитӏыр дэнэ дей здэщыӏэн хуейр? Бынжэ лъабжьэм, бынжэм и щхьэм е бгъэм телъыну. Абы щыри щыӏэ, ара? Бынжэ лъабжьэр хьэнэфийхэм я еплъыкӏэрэ имам Ахьмэд бин Хьэмбэли ауэдэу жиӏауэ щыӏэ. Бынжэм и щхьэм щыӏэнущ. Жызыӏаи щыӏэ, ар имам Ахьмэд и еплъыкӏэ. Иджыри сыт къэнат-тӏэ? Э, бгъэм дей дей зытеплъхьэнра? Ар нэхъ тезгъакӏуи щыӏэщ. Ауэ зэрыжаӏэмкӏэ хьэдис пыухыкӏыпауэ пэжу, ӏуэхур зэхигъэкӏыу щыӏэкъым, ара абы ехьэлӏауэ. Къэнэжыр акъылкӏэ уегупсысу Пщӏыныращ жаӏэ абдежым дей дэнэ дейрэ нэхъ къекӏур. Хьэнэфийхэм зэрыжаӏэмкӏэ, бынжэ лъабжьэр нэхъ къокӏу жаӏэ. Цӏыхур пщӏэ зыхуищӏ гуэрым бгъэдэува иужькӏэ ауэдэу зэрыбгъэдэт хабзэ. Уэдэу иӏыгъыу. А? Мыдрейхэр, мыдрейхэм уэдэу щыт хабзэ. Аращи, абдей а хабзэм къытыдонэ жаӏэ. Цӏыхубзым Псори зэгурыӏуа, псори зэтохуэ, мыбдежым дей мис мыуэдэу зэриӏыгъынум теухуауэ. Щиӏыгъынур ар ауэдэу щыщытыр, щыщытым и дейра. Мырауэ рукуум кӏуэуэ къикӏыжа иужькӏэ, къызэфӏэувэжа иужькӏэ, ауэдэу иубыдынукъым. Ара? Ара зэрыщытыр? Рукуум и дей Рукуум къикӏыжа иужькӏэ и ӏэр ехьэхауэ мэув, щыт. Ауэдэ къабзэу гьид нэмэз щищӏым и дей а тэкбир нэужьхэм и дей и ӏэр ехьэхауэ, и ӏэр ирехьэхри къыдрехьеиж, и ӏэр ирехьэхри къыдрехьеиж, яни зрипхкъым тэкбирхэм я зэхуакум и дей. Абы иужькӏэ субхьанэкэ къоджэ. Е дугьаӏу сэна жаӏэ. Сэнаӏэр Алыхьым ущытхъунра. Сэнаӏэм къоджэ. Ар цӏыхур имаму щрырет, е имаму дищӏу щрырет, е и закъуэу щрырет. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар. Щыщытым и дей тэсбихь щӏы, тэсбихь жиӏэу щытмэ, субхьанэкэ къеджэ жаӏэу зэпкъраха. Тэмэм. Мыдрей мыбы и гъусэу мыбдежым дей япэм жыдмыӏа гуэр къыхэхуэжынкӏэ хъун. Цӏыхур мэжджытым щӏыхьэрэ жи, нэмэз ящӏу, имамыр рукуум кӏуауэ щытмэ жи. Цӏыхум тэкбир ещӏри, занщӏэу йох, субхьанэкэм къемыджэу. Мо рукуум къыкӏэрымыхун папщӏэ. Тэмэм, абы къикӏыж, абы къикӏыжу щытмэ, имамыр тӏэ хиубыдаӏым тӏэ рэкат. Аращи, занщӏэу йох. Ауэдэу ехьэлӏауэ щытмэ. Имамыр сэждэм щыӏэу е имамыр щысу яхыхьауэ щыту щытмэ, жи. Аллаху акбар жери субхьанэкэ къоджэ. Итӏанэ йох. Къывгурыӏуа? Имамыр къеджэу ирихьэлӏауэ щытмэ, абдежым дей макъкӏэ къеджэу щытмэ, жи имамыр. Йодаӏуэ. Щэхуу къеджэу щытмэ, субхьанэкэм къоджэ езыри. Къыгура зэрызэхидзэр? А? Адэкӏэ субхьанэкэм дей уэджэллэ сэнаӏукэ жиӏэ псалъэухар хэзыгъэувэ щыӏэ. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك жаӏэу. Ауэ ар къэкӏуаӏым, хьэдисхэм къыхэхуа. Аращи, жумыӏэм нэхъыфӏщ жаӏэ. Языныкъуэхэм фэрдым дей жумыӏэм нэхъыфӏщ жаӏэ, языныкъуэхэм зэи жумыӏэххэм нэхъыфӏщ жаӏэ, къыщымыкӏуакӏэ. Абы, абыкӏэ Алыхь Тэхьэлам ущытхъуу щытми, итӏанэ икӏи къыщымыкӏуакӏэ, абдеж хэбгъэувэн щыӏэкъым ар жаӏэ. Ар зэщхьыр, абы ещхьыр, а сэйид жыхуиӏэ псалъэра. Сэйидым сыт къикӏыр? Зиусхьэн. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассаламыр цӏыхуу щыӏэм я зиусхьэн дэ. Ара пэтрэ а нэмэзым и дей абы ехьэлӏауэ абы и цӏэ къыхэщу щытмэ, ар щӏыпыбгъэувэн щыӏэкъым жаӏэ, къызэрыкӏуам хуэдэу жаӏэ. Мис а салаватым и дей, Аллахумэ салли аля Мухьэммэд жиӏэм дей ауэдэу жыбоӏэ. Аллахумэ салли аля сайидина Мухьэммэд жыпӏэкъым жаӏэ. Тэмэм? Субхьанэкэм иужькӏэ лӏо ищӏэ. А? Таауз, жаӏэ. Таауз. Таауузыр Аллахьым къуэувэнра, зыгуэрым ущихъумэну. Яни шейтӏаным ущихъумэну Аллахьым укъоув. Аузу биллахи минаш шейтӏан ар-раджим жиӏэр жыбоӏэ. Ара нэхъ жыӏэкӏэ нэхъ къыхэщыр. Нэгъуэщӏуи астаизу биллахи жыпӏэ мэхъу. Е аузу биллахи ссамиил алим минаш шейтӏан ар-раджим жыпӏэ мэхъу. Ауэ мо ипэ жытӏара нэхъ нэхъыбэу щыӏэр. Ар щӏыжыпӏэр Къурӏэн узэреджэнура? Къурӏэным щхьа щӏыжыпӏэр? Тэмэм? Къурӏэным ухуежьэну атӏэ абы иужькӏэ. Ара нэхъыбэр зытетыр икӏи. Къурӏэным ущеджэнум и дей истиазэ щӏы жери Къурӏэным къыхоху. Языныкъуэхэм ар щӏыжыпӏэр мо субхьанэкэм пыту Аллахьым урищытхъу хуэдэу, Аллахьыр зикр пщӏы хуэдэу жыпӏуращ жаӏэ. Ар имам Абу Юсуф и еплъыкӏэ. Иджы айтӏур, айтӏум сыт зэрызэхидзыр дауэдэу айтӏур? Зэрызэхидзыр цӏыхур къэкӏэрыхуауэ нэмэзым хэува иужькӏэ имамым сэлам итрэ къызэфӏэувэжмэ, къоджэ жи. Ани нэхъыбэм зэрыжаӏэмкӏэ, Аузу биллахи минаш шейтӏан ар-раджим жери Къурӏэн еджэным хуожьэ. Ауэ Абу Юсуф жиӏэм жиӏэ. Аузу биллахи минаш шейтӏан ар-раджим. Абы щытмэ, ар субхьанэкэм пыщӏащ, субхьанэкэр жиӏэжкъым дэ къызэфӏэувэжа иужькӏэ цӏыху. Тэмэм? Адэкӏэ, Аузу биллахи минаш шейтӏан ар-раджим иужькӏэ тэсмие. Тэсмие сыт? Бисмиллахи ар-Рахман ар-Рахим жеӏэ. Ари зыхужыпӏэр Къурӏэнра. Псом хуэмыдэу дежым де Фатихьэм укъеджэнущи, Фатихьэм и пэм де ар зэрыжыпӏэн хуейр. Абыкӏэ зэтохуэ псорикӏи. Тэмэм? Ари суннэхэм щыщ Бисмиллахи ар-Рахман ар-Рахим. Абы теухуауэ ар аят. Хьэмэрэ ауэ сытми икӏи сурэр ирибублу ара? Хьэмэрэ нэгъуэщӏ абы кӏыхьлӏыхьу тепсэлъыхьауэ щыта. Бисмиллахи ар-Рахман ар-Рахимыр щэхуу зэрыжыпӏэр ара, модрейхэм ещхьу. Ара нэхъыбэри зытетыр. Уеблэмэ хьэдис Бисмиллахи ар-Рахман ар-Рахимыр макъкӏэ жыпӏэнущ жиӏэу схуэдэ хьэдис щыӏэу щытми, ар хьэдис даиф жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Ара нэхъыбэ зытетыр. Ар макъкӏэ жыпӏэну жызыӏар имам аш-Шафии. Абы и мэзхьэбым щыщщ макъкӏэ жыпӏэну. Хьэнэфийхэм адрейхэр я гъусэжу хьэдисхэр даиф жаӏэ, зыгуэркӏэ зыщӏыпӏэ дей яни мыдаифу къатщу щытми икӏи а хьэдисхэр ар бегъымбар саллаллаху алейхи макъкӏэ щӏыжиӏар абдежым дей ар зэрыжаӏэр къаригъэщӏэн папщӏэкӏэ. Е макъ дыдэкӏэ жимыӏэу, яни къыбгъурытым зэхихыу жиӏауэ щытмэ, макъ жаӏэу ауэдэу къагурыӏуагъэнкӏэ хъунущ. Тэмэм? Ар абы иужькӏэ Фатихьэм укъоджэ. Фатихьэм иужькӏэ сурэ укъеджэн ипэкӏэ жыпӏэрэ Бисмиллахи рахмани рахим. Хьэмэрэ мобыкӏэ ирикъурэ мо? Ипэм деж жыпӏа? А? Ухуитщ, ара? Хуегъад. Ухуеймэ жыӏэ, ухуеймэ жумыӏэ. Ауэ жыпӏэмэ, нэхъыфӏщ. О, суритӏыр зэрызэхэмытыр зэхэбгъэкӏ хуэдэ. Ари щэхуу зэрыжыпӏэр. Абы ехьэлӏауэ пхэнжыр зыгуэрым зыгуэр къыгурыӏуэри, ирихьэжьауэ щытащ зы хъыбар гуэрхэр. А? Сытыт ар? Ар абы тӏэу щыжыӏэн хуейуэ. А? А сурэм ипэ тӏэу бисмиллахи рахмани рахимыр жыӏэн хуейуэ мыбдеж щыжытӏа хуэдэу къыгурыӏуэри, а? Бэлыхь дыхидзауэ щыта. Тэмэм. Адэкӏэ. Субхьанэкэр икӏи аузу биллахьри бисмиллахьри щэхуу зэрыжиӏэр. Ауэдэу къокӏуэ хьэдисыр. Фатихьэ укъеджа иужькӏэ лӏо пщӏа? А? А, Фатихьэ уэлэ-ллалин жиӏамэ? А? Амин жи цӏыху. Абдей закъуэра амин здыжыпӏэнур? А? Фатихьэм къеджэрэ аллалин жиӏауэ щытмэ, абдей закъуэра амин здыжыпӏэнур? Нэгъуэщӏыпӏэ сурэ гуэр къеджэу а псалъэр къыхэщауэ щытмэ, амин жыпӏэн хуей. А? Ар къагурыӏуакъым языныкъуэхэм иджыри къыздэс. Е, е мэжейхэ. Имамыр Сурэ къыщеджэм и дей, е ауэдэу жыпӏэн хуей я гугъэ. Тӏэ аллалиныр тӏощэм де къыхощтэ. Мис а Аль-Бакъара сурэм Аль-Хьэдж, хьэжым ехьэлӏауэ къыщыкӏуэм и дей аятхэр абдежым де япэм гъуащэу щытахэщ жери. Даллин гъуащэ жиӏэурэ. Уа ин кунтум мин къаблихи ламин аллалин. Мис абы дыкъеджа иужькӏэ амин жари мэкӏий языныкъуэхэр. А? Ой, дыщытам жаӏэурэ хъун. Е Ан-Нэджм сурэм и кӏэухым и дей цӏыхур гъуащэу щытауэ щытмэ, яни гъуэщауэ, кӏуэдауэ щытауэ щытмэ, мыбыхэм ящыщ хъунущ, жери аят хэт. Абдей ауэдэкъэпсу мэкӏийхэ языныкъуэхэр. Ар ди щӏэныгъэншагъэм щыщура? Цӏыхум зыри къыгурымыӏуэххэу щытым икӏи абы къикӏрэ аятым и мыхьэнэр къыгурымыӏуэу щытым икӏи Фатихьэм нэужь нэгъуэщӏыпӏэ и дей Фатихьэм къищынэмыщӏа нэгъуэщӏыпӏэ дей а аминыр жыпӏэ зэрымыхъунур ищӏэу щытмэ, ар ирокъу. Губзыгъэм и дей. Мыдрейхэр жейуэрэ къэкӏын хьэмэ мо Фатихьэм блэжыкӏ. Щыжаӏам щыгъуэ щыжеяуэ щытмэ, мыбдежым дей зэ. Ар блэкӏами мыбдей зэ жытӏыжынщ, жаӏэурэ хъун. Зэ зыхедгъэубыдэнщ, жаӏэурэ хъун. Аминыр, ар жыпӏэныр Мустахьэб, мандуб щӏэныгъэлӏхэм. Хьэдисхэми къыхохуэ. Амин жиӏэу щытмэ, жи, уафэм щыӏэ мэлэӏичхэми амин жаӏэу щытмэ, аминитӏыр зэтехуэу щытмэ, цӏыхум и гуэныхь блэкӏар къыхуэгъуэнущ. Цӏыхум и гуэныхь блэкӏар къыхуэгъуэнущ. Абы и жыӏэкӏэм ехьэлӏауэ тэмэму зэрыжыпӏэнур амин. Ара? А тӏэкӏу мащӏэу дыбошейри, дрейр ибошэх. Тэмэм, нэгъуэщӏу аминыр, ар тэмэмым, дрей аминри, ари тэмэм. Тэмэмыр а аминра. Ыхьы. Дауэ а аминыр зэрыжыпӏар? Щэху, хьэмэ макъкӏэ? А? Тӏум хуэдэу дауэ зэрыжыпӏэнур? Зэуэ жыпӏэнура? Щэхуу фоч дыбгъэгъауэ жиӏэныр. А? Зэ, зэм мыуэду, зэм мыуэду ара? Тӏум хуэдэу щыӏэщ. Щэхуу жыпӏэуи щыӏэщ. Ара хьэнэфийхэм я еплъыкӏэр аминыр щэхуу жиӏэу щытащ, жиӏэу хьэдис гуэр къаӏуэтэж, итӏанэ аминыр зикрым щыщ щыӏэ, зикрыр щэхуу щытыну ара нэхъ къызэрыкӏуэр, зикрхэр псори икӏи, зикр, дуа сытхэр. Нэгъуэщӏу икӏи макъкӏи жыпӏэ хъуну абы утригъэгушхуэу нэгъуэщӏ хьэдисхэри къокӏуэ, абы къикӏыр мыри мырикӏи. хъуну ара. Ауэ зы жэмаатыр зыгуэрым есауэ щытмэ, абы тетын хуейуэ ара ӏэмал зэриӏэкӏэ. Зыр кӏийуэ, адрейр щэхуу, ар къекӏуу. Абы иужькӏэ сурэ къоджэ, жытӏа сурэм и пэм дей Бисмиллахи рахмани рахим жеӏэ. Сурэ зэфӏэкӏа иужькӏэ тэкбир ещӏри рукугьым макӏуэ. Тэкбир зэрищӏынур щыкӏуэм и дей тэкбир щищӏыр. Ар япэкӏэ жиӏэу итӏанэ ехым. Е еха иужькӏэ итӏанэ жиӏэм. Атӏэ щехкӏэ тэкбир жеӏэ, ара? Ауэдэ нэхъ къекӏур. Яни здехым Аллаху акбар жиӏэурэ йох. Тэмэм? Еха иужькӏэ здэкӏуар абы зэреджэр рукугь. Рукугьым щыӏэм и дей и ӏитӏымкӏэ и лъэгуанжьитӏыр еубыд. Яни быдэу еубыд, мис хуэдэу и ӏэпхъуамбэхэр зэкӏэщӏэхауэ. Абдей закъуэращ ӏэпхъуамбэхэр щызэкӏэщӏэпхын хуейр. Тэмэм? Мис а уи лъэгуанжьэ щыпӏыгъым и дей. Абы къинэмыщӏауэ уи ӏитӏыр захуэу щытщ, уи тхри захуэу щытщ. Ара? Яни уи ӏитӏыр захуэу лъэгуанжьэр бубыду щытмэ, уи тхри захуэ хъуну. Ауэдэу рукугь зэращӏ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи уассаламым рукугь щищӏым и деж, ауэдизкӏэ и тхыр захуэ ищӏти, псы тепкӏэмэ, емыжэхыу тетынт жаӏэу щыта сахьабэхэм. Тэмэм, аращ ар нэхъ узыхуэсакъын хуейхэм щыщщ. Рукугьым ущыщыӏэм и дей уи щхьэр къэпӏэткъым икӏи епхьэхкъым. Атӏэ дауэдэу зэрыщытыр? Захуэу щытщ, ара? Захуэу щытщ. Дэн дей уздэплъын хуейр? Уздэплъыну сыт? А? Нтӏэ, е и зы лъапэм уоплъ, и зы лъакъуэм уоплъ, е и лъакъуитӏ зэхуакум. Е ауэ сытми уеплъыхми ягъэ кӏынукъым. Тэмэм, ауэ нэр езыр бутӏыпщу щытмэ, дэнэ здэкӏуэ? Хьэуэ, и гугъу умыщӏу езы нэр бутӏыпщу щытмэ, дэн дей зыхуэзэнур? Феплъа? А? Ар гуащэ къапщу щытмэ нэхъ къыбгурыӏуэну? Гуащэм и нэ зекӏуэ къапщти. А? Къапщти. А? Мину мис а лъакъуитӏыр зыхуэзэм и дей нэхъ тохуэ, уи нэр гугъу йомыгъэхьу бутӏыпщу щытмэ, езым зещӏэ и нэр, нэм абыкӏэ зеший. А лъакъуитӏым и дей. Ауэ занщӏэу ебгъэплъыхыну щытмэ, уже уэ зытебухуэн хуейуэра, занщӏэу щеплъыхым и дей. Сытми, ауэдиз илъым абы, ауэ зыгуэр хэха къыщымыкӏуэм и дей а ӏэпкълъэпкъыр езыр зэрыщытым къытебнэмэ, нэхъыфӏщ жаӏэ. Рукугьым ущыӏэу тэсбихь бощӏ, тэсбихьым сытым дей къикӏыр? Субхьанэкэ укъеджэнура? Атӏэ Субхьанэ Раббиял Азим жиӏэр щэ жыпӏэнура? Языныкъуэхэм и дей уэбихьэмдихи жиӏэу къыпыту ауэдэуи къыхощ. Субхьанэ Раббиял Азим уэбихьэмдихи жиӏэу. Нэхъ мащӏэр суннэтыр бгъэзэщӏэн папщӏэ щэ жыбоӏэ, ара? Щэра нэхъ мащӏэр? Нэхъыбэ жыпӏи мэхъу, ауэ Дауэдэрэ зэрыжыпӏэнур нэхъыбэ щыжыпӏэм и дей? Дэ зэпымыбжу иухур, е тхуэрэ тхуэ, е блэ, е бгъуэ. Ауэ имамым щым щӏримыгъэгъумэ нэхъыфӏщ жаӏэ, яни иужь итхэр гугъу иримыгъэхьын хуэдэу. Ара? Ар ара, Субхьанэ Раббиял Азимыр щэ жеӏэ. Субхьанэкэм къикӏыр мыращ жытӏэу зэпкърытха дэ. А? Пщӏэжрэ? Е зэпкърытха си гугъэт. Фи дамэхэр дэвмыгъэуей. Субхьанэкэ зэпкърытха. Адэкӏэ Лӏо пщӏэрэ адэкӏэ? А? Зыкъиӏэтыжын хуей. Ауэ зыкъыщиӏэтыжкӏэ зыгуэр жеӏэ. Тэсмигь ещӏ жаӏэ. Тэсмигь. Тэсмигьыр Сэмиа Аллаху лимэн хьэмидэхь жиӏэра. Мис а хьэмидэхь жиӏэ, мис ауэдэ зэрыжыпӏэнур. Икӏэ нэс жыпӏэу щытмэ, хьэмидэху, хьэмидэху. Ауэ къызэрыувыӏэм папщӏэ хьэмидэхь жыбоӏэ. Ара абы нэхъ жыӏэкӏэ пэжыр икӏи. Икӏэ нэс щӏыжыпӏэн щыӏэ хьэмидэху жауэ ар жыпӏэн хуейщ тезыгъэчыныхь гуэрхэр щыӏэ. Псом хуэмыдэу я тасэууф зыхэлъхэм. Абыхэм итӏэ я яӏэщ. Ху, ху жыхуиӏэр. А? Мыбдежым дей къыщагъэсэбэп да. Абдежым дей ху Аллахь Тэхьэларащ зи гугъу ищӏыр. Аращи, абы и цӏэр къыхэгъэщын хуейщ жаӏэ, помыупщӏу. Сами Аллаху лиман хьэмидэху жыпӏэн хуейщ жаӏэ. Ар пэжкъым, дауикӏи. Сами Аллаху лиман хьэмидэ жери зыкъеӏэтыж, ар зыкъыщиӏэтыжкӏэ щыжиӏэр. Къызэфӏэувэжа иужькӏэ лӏо жиӏэр, тахьмид ещӏ жаӏэ. Тахьмидыр Рэббэна уэ лэкэл хьэмд жиӏэра. Ар абы и жыӏэкӏэхэр нэхъыфӏ дыдэр Аллахумэ Рэббэна уэ лэкэл хьэмдра. Абы къыкӏэлъыкӏуэр Аллахумэ Рэббэна лэкэл хьэмдра. Абы къыкӏэлъыкӏуэр Рэббэна уэ лэкэл хьэмдра. Абы къыкӏэлъыкӏуэр сыт? Рэббэна лэкэл хьэмдра. Плӏы мэхъурэ хэт къыджиӏэжына? А? Аллахумэ Рэббэна уэ лэкэл хьэмд жыбоӏэ. Ар нэхъыфӏ дыдэра. Абы и лъабжьэм щӏэтыр Аллахумэ Рэббэна лэкэл хьэмдра. Итӏанэ Рэббэна уэ лэкэл хьэмдра. Итӏанэ Рэббэна лэкэл хьэмдра. Мис ар а тахьмид, а тэсмигьыр абыкӏэ къыщӏэддзэжынщи, имамым жеӏэ, имам и ужь итым ар жиӏэм, Сами Аллаху лиман хьэмидэ. Атӏэ абы жиӏэр сыт? Рэббэна уэ лэкэл хьэмдра жиӏэр. Сами Аллаху лиман хьэмидэ жиӏэм сыт къикӏыр езым? Сэмиа зэхиха, ара? Аллахьым зэхиха. Хэт зэхиха? Фӏыщӏэ зыщӏа. Фӏыщӏэ зыщӏа зэхиха. Ани щызэхихакӏэ жэуап къритынура. Ани зэхэтхащ. Жиӏэщтмэ, ани жэуап удот жиӏэу хуэдэура. Аращи, Аллахьым жэуап къритыну абы фӏыщӏэ хуэзыщӏыр. Сами Аллаху лиман хьэмидэ жери имамым мохэр къегъэуш хуэдэура и ужьым итхэр. Ар жыфӏэ жиӏэу. Тахьмид зыщӏыр абы жэуап къритынущ. Аращи, мыдрей и ужь итхэм Рэббэна уэ лэкэл хьэмд жаӏэр. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм имамыми жеӏэ, жаӏэ, а Рэббэна уэ лэкэл хьэмдыр. Зи закъуэм зэрыжиӏэм хуэдэу. Ущизакъуэм и дей-тӏэ тӏури жыбоӏэ, ара? Сами Аллаху лиман хьэмидэхри, Рэббэна уэ лэкэл хьэмдри жыбоӏэ. Къызэфӏэувэж. Къызэфӏэувэжри щытщ. И ӏэпкълъэпкъхэр и пӏэм иувэжыхукӏэ, занщӏэу емыхыу, сэждэм. Ущыщытым и дей а Рэббэна уэ лэкэл хьэмдым нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр жыпӏэну щыӏэ зыгуэр? А? Яни абы щӏигъун-тӏэ жыпӏэми ягъэ кӏынукъым. Сыт щыӏэр? Крепости мытщӏэрэ? Хэт зыщӏэрэ? А? Зыгуэр фщӏэрэ абы щӏигъухэм щыщ гуэр? Да хьэмдэн катиран тӏэйибэн мубаракан фих милӏа ас-самавати уа милӏа аль-ард уа милӏа ма шиӏта мин шейӏин бэгьд. Мис ар зэбгъащӏэу щытмэ, уи нэмэзыр нэхъ зэтес хъуну, нэхъ нэхъыфӏыӏуэху хъуну. Жыпӏэр, жыпӏэ нэхъ уегупсысу. Рукугьым ущыкӏуэкӏэ е укъикӏыжа иужькӏэ уи ӏэр къэпӏэтрэ? А? Ани рукугьым укӏуэ ипэкӏэ къэпӏэтыну иджыри зэ уи ӏэр? Е укъикӏыжа иужькӏэ къэпӏэтыну? А? Къэфӏэт фэ? Нтӏэ, хьэуэ, жыпӏэрэ? А? Ущыкӏуэкӏэ щыӏэ? Нтӏэ аращ дэ. Ара дэ зи гугъу тщӏыр. Мис абы теухуауэ зэтехуам. Хьэнэфийхэм щыӏэм жаӏэ, абдежым дей къэпӏэттым жаӏэ. Занщӏэу уоху, къэпӏэтыжа иужькӏи къэпӏэттым. Мыдрейхэм псалъэм и хьэтыркӏэ имам аш-Шафии щыӏэщ абдежым дей. Абы щытмэ Алий радиаллаху анху къиӏуэтэжауэ щыӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассаламэ и Къурӏэн еджэныр иухыу щытмэ, рукугь щищӏынум и дей и ӏэр къиӏэтт. Рукугьым къикӏыжа иужькӏи и ӏэр къиӏэтт. Ибн Умари ауэдэ къиӏуэтэжауэ щыӏэ. Нэгъуэщӏхэми къаӏуэтэжауэ щыӏэ. Мис абы тращӏыхь хьэнэфийхэм Ибн Мэсӏуд, радиаллаху анху, къиӏуэтэжара зытетыр. Абы къиӏуэтэжа Бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламым нэмэзыр щиублэм дей зэ къиӏэтти, нэгъуэщӏыпӏэ дей къыщиӏэттэкъым, жиӏэу, мис ауэдэу къеӏуэтэж. Езы дыдэми Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и нэмэз щӏыкӏэр фэзгъэлъагъун, жери, мис ауэдэу ищӏауэ, и ӏэр къимыӏэту ищӏауэ. Аль-Бара ибн Азиб жери а сахьабийми ауэдэ къэпсу къеӏуэтэж, мыдкӏи Умар радиаллаху анхуми и нэмэз щӏыкӏэр ауэдэу зэрыщытар жеӏэ. Ибрахим ан-Нахаи, аш-Ша'би а щӏэныгъэлӏышхуэхэри ара зытетар жаӏэ. Мис абы иужькӏэ ат-Тахауи имамышхуэм жеӏэ. Мис ар псори пэжщ. Щыпэжкӏэ Умар ибн аль-Хаттаб радиаллаху анхум дауэ имыщӏэнрэт жи бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламэ рукуӏым щыкӏуэм и дей е къыщикӏыжам и дей и ӏэр къиӏэту щытарэ щымытарэ. А? Ар абы имыщӏу къэнэнутэкъым. Ара пэтрэ, яни мес моуэдэу езым зэрищӏар и гъусэхэм икӏи и гугъу ящӏакъым. Аращи, Умар нэмыщӏ абы и щӏэныгъэм нэмыса бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэригъусам хуэдизрэ имыгъуса цӏыху гуэрым нэгъуэщӏ жиӏэу щытмэ, япэ игъэщыпхъэр Умар ищӏаращ, жеӏэ ат-Тахауи. Итӏанэ Алий теуху Алий моуэдэу жиӏащ жаӏэ нетӏэ. Алий дыдэм мыдрейм хуэдэуи къиӏуэтэжауэ хьэдис щыӏэ. Ибн Умари мыдрейм хуэдэу къиӏуэтэжауэ хьэдис щыӏэ. Мис абы тращӏыхьауэ хьэнэфихэм абы къикӏращи, мор япэм щыӏауэращ жаӏэ а къаӏэтыр. Мыдрейр иужькӏэ, яни яӏэтыжауэ, нэсхъ жыхуаӏэм хуэдэ хъуауэ, аращ зэрыжаӏэр. Нтӏэ, нэмэзым зыгуэрхэм ухуиту, зыгуэрхэр лейуэ пщӏэну ухуиту нэхъ щыта ипэм дей. Къэнимыхьэтэкӏэ упсалъэ хъууэ щыта нэмэзым ущытетым дей. Ара, я ӏэхэр сэлам ямыт ипэкӏэ къаӏэту щыта, мис а сэлам щатым и дей, абдежым дей къаӏэтти, сэлам яхыу щыта, ауэ ахэр драхьеижа. Мис а драхьеижахэм ещхьщ мыр икӏи, иужьым къызытенам нэхъ ещхьщ мы ӏуэхугъуэр икӏи. Ар мис ауэдэу зыгуэр тезгъэкӏуэн жыпӏэу щытмэ, армырауэ щытмэ, мо лъэныкъуэми куэдӏейм къаӏуэтэжауэ щыӏэ, пэжу, мыдрейм хуэдэуи щыӏэзи, ӏуэхур сыт зыхуэкӏуэр? А? Тӏум хуэдэуи ухуитура, узэныкъуэкъун, узыщыщыхьэн, псалъэмакъ къызэрыпхын ӏуэхуу щыткъым. Тэмэм? Зыщӏым уэ щхьэ умыщӏрэ жиӏэну хуиткъым мыдрейм. Зымыщӏми уэ щхьэ пщӏэрэ жиӏэну хуиткъым. А? Тӏум икӏи къагурыӏуэн хуейуэрэ, уеблэмэ а зыщӏым зэзэмызэ имыщӏу икӏи ирырещӏ, абы щытмэ ари суннэтщ. Мыдрей зымыщӏми зэзэмызэ къиӏэту ирырещӏ, ари суннэтщ, имыгъэкӏуэдыжын щхьа суннэтыр. Итӏанэ ауэдэу зэблэкӏыу цӏыхум нэмэз щищӏым и дей суннэтри ехъумэ, итӏанэ и нэмэзми нэхъ псэ хэту мэхъу. Ара? Зэрихъуэкӏыу щытмэ. Ауэ ар зы нэмэзыр зы ебгъэжьауэ щытмэ, зыуэ зэрыпщӏынур. Ауэ нэгъуэщӏ нэмэз бублауэ щытмэ, ауэдэу жытӏура. Итӏанэ узыхэтми дей ухуэсакъын хуейщ, жытӏатэӏэ. Ауэ узыхэт гупым къагурымыӏуэну щытмэ, а суннэтыр зиӏысыр иджыри къагурымыӏуамэ, ямыщӏамэ, ялъэмыӏэсауэ щытмэ, Мыр суннэтщ, хэти сыти жрыреӏэ, хэти сыт абы кърырех, щӏыжиӏэн щыӏэкъым цӏыхум. Атӏэ Ибн Таймие рахьматуллахи алейхи зэрыжиӏауэ, цӏыхум зэзэмызэ муслъымэнхэм я зэхуаку псалъэмакъ къыдимыгъэхъуэн папщӏэ, я гур нэхъ зэкӏэрыпщӏауэ къигъэнэн папщӏэ, суннэт гуэрхэр имыщӏэныр мандубщ, ари суннэтщ. Къигъэнэныр, имыщӏэныр. Аращи, ар цӏыхум и губзыгъагъэм щыщщ. Умыщӏэнри къомыӏэтынри псалъэм и хьэтыркӏэ щысунэткӏэ, моуэдэу и ӏуэхур щыщыткӏэ, абы хьэ утетын хуэмейрэ къыщезэгъым и дей. Зыкъиӏэтыжа, щыту жиӏэжта, абы иужькӏэ сэждэм йох. Ара? Сэждэм щехкӏэ сыт жиӏэ? Аллаху акбар. Ар иджы а щехкӏэ жиӏэну ара нэхъ къызэрыхэщ? А? Щехым и дей. Жиӏэу емыхыу е еха иужькӏэ жимыӏэу, здехым Аллаху акбар жиӏэу йох. Зэрехыр дауэдэу? Япэкӏэ лъэгуанжьитӏыр трелъхьэ жаӏэ, итӏанэ и ӏитӏыр трелъхьэ жаӏэ хьэнэфихэм. Уаил ибн Худжр сахьабийм радиаллаху анхум ауэдэ къызэриӏуэтэжа бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам слъэгъуат нэмэз ищӏу икӏи сэждэ щехым япэкӏэ и лъэгуанжьитӏыр трилъхьа, итӏанэ и ӏитӏыр трилъхьащ. Зыкъыщиӏэтыжым япэщӏыкӏэ и ӏитӏыр къиӏэтыжа, итӏанэ лъэгуанжьитӏыр къиӏэтыжащ, жери. Тэмэм? Итӏанэ акъылкӏэ уегупсысмэ жаӏэ. А сэждэм а щӏым нэхъ пэгъунэгъур лъэгуанжьыр ара? Ущехкӏи ауэдэ нэхъ тыншщ уехыну. Нэхъ тыншщ. Яни цӏыхум и ӏэпкълъэпкъ зэхэлъыкӏэм нэхъ йокӏу жаӏэ ауэдэ. Лъэгуанжьэ трилъхьэу итӏанэ и ӏэ трилъхьэныр. Зыкъыщиӏэтыжым дей ари нэхъ йокӏу жаӏэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым и зэхэлъыкӏэм. Ара хьэнэфийхэм я еплъыкӏэр икӏи. Мыкӏэ имам Малик нэгъуэщӏхэми абы и пхэнжу жаӏа. Дауэдэ зэрыжаӏа? Япэщӏыкӏэ ӏитӏыр ара, итӏанэ лъэгуанжьитӏыр. Хьэдису къахьыр сэждэр щыпщӏым и дей махъшэ зэрытӏысым хуэдэу фымытӏыс, атӏэ япэщӏыкӏэ ӏэ тыболъхьэри итӏанэ лъэгуанжьэ тыболъхьэ жиӏауэ. Тэмэм? Ара абы я хьэдисыр, ауэ Аль-Хъэттаби щӏэныгъэлӏым зэрыжиӏэмкӏэ, мо Уаил къиӏуэтэжа хьэдисыр нэхъ пэжщ мыбы нэхърэ. Уеблэмэ мы етӏуанэрей хьэдисыр мо япэрейм дрихьеижауэ жеӏэ Аль-Хъэттаби щӏэныгъэлӏ. Куэд кӏыхьлӏыхь мыбы ехьэлӏа ӏуэхугъуэр. Мыри а къэӏэтыным ещхьщ. А? Къэӏэтыным ещхьщ. Ауэ языныкъуэхэм зы хаубыдыкӏри модэу фӏэкӏа хъунукъым жари цӏыхур гугъу ирагъэхь. Нэхъыбэу иджыту хаубыдыкӏыр схуэдэра? Уи ӏэ теплъхьэну аращ жаӏэ ӏэмал имыӏэу. Мыбы щытмэ мыбы хьэдис къокӏуэ жаӏэ. Ауэ хьэдисыр апхуэдизкӏэ куэду зэпкърахыжа щӏэныгъэлӏхэми мыбы теухуауэ ущӏызэдэуэн ӏуэхум хэмылъыжурэ апхуэдизу щызэтемыхуэкӏэ мыра мыбы къикӏыр нэгъуэщӏ зыри къикӏым жиӏэу зыми укъуэдиину хуитыххэкъым. Мы хьэдисым къикӏыр Ибн Къайим кӏыхьлӏыхьу тепсэлъыхьат а махъшэм и тӏысыкӏэм ехьэлӏауэ. А махъшэр езы дауэду зэрытӏысыр? Япэщӏыкӏэ и лъэгуанжьэр егъэтӏылъи, итӏанэ и ӏэр егъэӏылъуращ ебгъэщхьу щытмэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мы хьэдисыр тӏэкӏу зэблэдза хуэдэу къиӏуэтэжауэращ къэзыӏуэтэжам. Атӏэ махъшэм хуэдэу фымытӏыс жиӏэм къригъэкӏыр махъшэм хуэдэу зытевмыдзэ жиӏэуращ. Махъшэр быг жери хохуэ-тӏэ. А? Абы хуэдэу зытевмыдзэ. Фэ дауэду фызэрехыр, сэждэм щехым и дей? А? А? Вгъэсыс си гугъэщ, щытыр фызжызджы. Абы и лъэгуажьэр, ну, и пэраж, ну, здэщыӏэ, ну, аращи, ну, И лъакъуэ щӏыбагъым лъэгуажьэ и лъакъуэ Сэ бжызоӏэр мы хьэдисыр лъэныкъуэ бгъэдыхьэкӏэ ӏэджи иӏэ. Щиӏэкӏэ зы лъэныкъуэр хэбубыдыкӏыну хуиткъым, яни быукъуэдиину хуиткъым. Мыр пэжщ, модрейр пцӏыщ жыпӏэу. Пэж пцӏыкӏэ зыхидзэкъым мыуэдэ ӏуэхугъуэхэр. Псори пэжурэ ара къыщыкӏуакӏэ. Аха, итӏанэ и лъэгуанжьэ трелъхьэ, и ӏэ трелъхьэ, итӏанэ сыт трилъхьэ? И щхьэ трелъхьэ. И щхьэ щытрилъхьэм и дей япэщӏыкӏэ натӏэр япэ ирегъэщ жызыӏа щыӏэ. Хэти и пэр япэ ирегъэщ жаӏэ. Ауэ натӏэра нэхъ тэмэмыр. Натӏэр япэщӏыкӏэ тыболъхьэ, итӏанэ пэр тыболъхьэ. Тэмэм? Зэуэ зытеплъхьэми хъуну ягъэ кӏыну. Сэждэм щыщыӏэм и дей и ӏитӏыр, яни и щхьэр и ӏитӏ зэхуакум дэлъщ. Дауэдэу ар? Яни нэмэзыр къыщызэӏупхым и дей къызэрызэӏупхам хуэдэу. Модэу пщӏыӏэ? Ауэдэ мыбдежым дей икӏи ауэдэ пӏыгъ щыӏэ. Ауэдэ пщӏыуэ щыщытмэ, нтӏэ уи ӏитӏым модэу нэхъ зэкӏэщӏэпхауэ щытыну къокӏуэ дэ суннэт. Мис абы нэхъ тохуэ жаӏэ. Амырауэ мы дамэм хуэзэу пщӏыуэ щытмэ, ари щыӏэщ. Ауэдэуи къокӏуэ. Ауэ мор модрей суннэтым нэхъ тохуэ жаӏэ. Къыбгурыӏуа? Ани уи ӏитӏыр мы тхьэкӏумитӏ зэхуакум, ани уи тхьэкӏумэр ӏитӏ зэхуакум дэту пщӏыуэ щытмэ, модрей суннэтым нэхъ пэгъунэгъу уохъу жаӏэ, уи ӏитӏыр зэкӏэщӏэхауэ щытыныр. Аращи, уи ӏитӏ зэхуакум уи щхьэ дэту, уи ӏэхэри модэу къэӏэтауэ, Уи куэмрэ уи ныбэмрэ зэпэжыжьэу жаӏэ, нэхъ зэкӏэщӏэхауэ, зауэдэу цӏыхухъум сэждэ зэрищӏыр, ауэдэу хьэдисми къызэрыкӏуэр. Псэущхьэм, уеблэмэ хьэм и цӏэр нэхъ къыхощ, хьэм и ӏэр зэрытрилъхьэм хуэдэу тевмылъхьэ. А? Ани хуэдэу фи ӏэр тевмылъхьэ сэждэм. Атӏэ ӏэм зытевгъащӏэ. Ауэдэу фщӏыуэ щытмэ, фи ӏэпкълъэпкъым псоми сэждэ ищӏынущ. Яни псоми зыгуэр ягъэзащӏэ хуэдэ мэхъу. Ара? Ауэдэу бгъэӏэлъу щытмэ, уэ зыбгъэпсэху хуэдэ мэхъу. Мыбы мыбы зыри лэжьыгъэ игъэзащӏэ, мыбыи игъэзащӏэкъым аращу щытмэ. Модэу щытмэ, псори мэлажьэ, псоми сэждэ ящӏ. Ауэ ар дауикӏи уи закъуэ щыпщӏым и дей, е ущыӏимамым и дей, е къыбгъурытым зэран ущыхуэмыхъуным и дей. Армырауэ къыбгъэдэтым зэран хуэхъуну щыщытмэ, апхуэдэу уи ӏэр зэкӏэщӏэпх хъунукъым. А? Ауэ къыбгъурытым ухуэсакъын хуей. Тэмэм? Къыбгурыӏуа? Сэждэм щыщыӏэм и дей и ӏитӏри къиблэмкӏэ зэрыгъэзам хуэдэу, сэждэ зэращӏым ещхьу, мыдрейхэри зэрыгъэзам хуэдэу и лъакъуэми зигъэзауэ ещӏ, яни и лъэхъуамбэхэм зэгъэзауэ, яни и лъэхъуамбэ зыгуэтым мис мыуэдэу. Яни ӏэмал зэриӏэкӏэ ӏэпкълъэпкъым и нэхъыбэр бгъэзэн хуей къиблэмкӏэ. Ауэдэу хьэдисми къызэрыхэщ. Сэждэм щыӏэу тэсбихь ещӏ. Ара? Субхьанэ раббиял а'ла щэ жеӏэ. Абы ипэ къихуэу сэждэм узэрехыну щӏыкӏэр дауэдэу? Дауэдэу фэ фызэрехыр сэждэм? А? Я сэждэ къэщӏыт. Рукуӏ нэужьрэ? Къэувыжи зэ. Хьэнэфий амэ. Иджыри зэ сэждэ щӏыт. А, ауэ дызэрыщӏыр псоми икӏи. Ауэ ехыкӏэраӏым, а мыстра лъэгуанжьэраӏым зи гугъу сщӏыр. Жи ехыкӏэ. Зэлым къэуша и ӏэзэр игъэуа. А, тэмэмым абы зэрищӏ. Япэщӏэ рукуӏ ещӏи, итӏанэ сэждэ щищӏура? А? Сэждэ пщӏын хуейуэра? Щӏэныгъэлӏ гуэрым еупщӏа икӏи цӏыхум нэмэз ищӏрэ рукуӏ имыщӏауэ, яни рукуӏ блигъэкӏауэ игу къэкӏыжмэ, дауэ зэрищӏынур жери? Яни рукуӏ имыщӏауэ къыщӏидзыжа. Нэмэз зыщӏар жиӏащ, щӏэныгъэ бгъэдэлъу, тхьэшынагъэ хэлъу, ауэдэу нэмэз зыщӏ гуэру щытмэ, абы ищӏыжын хуейщ рукуӏ. Е нэмэзыр псори ищӏыжын хуей, е рукуӏыр ищӏыжын хуей. Ауэ щӏэныгъэншэ гуэру щытмэ, жи, мис мы Артур ещхьу. Абы ищӏыжын хуейкъым, абы щытмэ, абы сэждэ щищӏым дей рукуӏ ещӏ, жи. Къывгурыӏуа? Щӏэныгъэлӏым, жи, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым сэждэ щищӏым дей захуэу йох. Иӏэт, дыгъэлъагъут щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъыр. Дэ. А, сыт япэу жыхуэпӏэр? Япэукъымэ. Иджыри зэ егъэлъагъу сэждэ зэращӏ. Тэмэм, уэ нэмэз пщӏыжын хуей. А? Пхуэщӏынуӏэ? Нтӏэ мыр нэхъ тэмэмура? Щӏэныгъэлӏхэм ауэдэу иджы зэращӏыр нэмэз. Тэмэм. Сэждэ зытрищӏыхь щӏыпӏэр, яни и щхьэр быдэу телъын хуейщ зыгуэрым, и щхьэр къигъэувыӏэу, и щхьэр къигъэувыӏэу, и ӏэпкълъэпкъыр, и натӏэр, и пэр зыхищӏэжу, мис апхуэдэ гуэрым телъын хуейщ. Ар нывэм къыхэщӏыкӏа гуэру ирехъу е удз, яни къэкӏыгъэ гуэру ирехъу. Ауэ псэущхьэм трищӏыхь хъуну ӏэмалыншагъэ дыдэ мыхъуауэ. Армырауэ и щхьэ трилъхьэрэ иджыри ехыу, яни трикъузэхукӏэ ехыу щытмэ, ар сэждэ хъуну. Псалъэм и хьэтыркӏэ мыбдеж къехь рис, ауэдэу зытелъ. А? Абы хэпщӏыхь хьар сэждэ хъунущ, абы щытмэ абы уи щхьэ хэщэтын. Яни уекъухукӏэ акӏэ кӏуэнущ. Нартыхури ауэдэщ. Ауэ хьэ, хьэм хэпщӏыхьу щытмэ, ягъэ кӏынукъым. Гуэдзми ауэдэщ, гуэдзыр быдэу иӏыгъыу ара зэрыжиӏэр. Сытми а щапхъэраӏым а ӏуэхур, атӏэ зытепщӏыхьынура, щхьэр быдэу телъыныра. Тэмэм? Уи ӏэм тепщӏыхь хъуну? Сэждэ. А? Сыт щӏэхъунур? Быдэу иӏыгъри, ара? Уиӏэми ягъэ кӏынукъым. Кӏуэ, щхьэусыгъуэр щыӏэу щытмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ, фӏей. Фӏей къикӏыр ятӏэ, псалъэм и хьэтыркӏэ. Хьэшынтӏотӏ, ара? Амырауэ нэджыс гуэр, фӏей гуэр щылъура? Ауэдэм и дей ягъэ кӏынукъым. Ауэ уи ӏэр щӏым телъын хуей. Мырауэ уи ӏэр къэӏэтауэ сэждэ тепщӏыхьмэ, ар хъунукъым. Цӏыхум езым и ӏэпкълъэпкъым щыщу и лъэгуанжьэм е и куэм абы трищӏыхь хъунущ. Щхьэусыгъуэ щыӏэм и дей дауикӏи, нэгъуэщӏу мыхъуну щыту щытмэ. Щыгъын гуэрым трищӏыхь хъуну. А? Трищӏыхь хъуну е езым, езым пыщӏами, пымыщӏами, псалъэм пыӏэ щыгъыу, а пыӏэм трищӏыхь хъуну е модрей щӏыналъэхэм щыӏэу, мис а имамэ, чалма жыхуаӏэхэм а мыстыр къыпылэлу, а и кӏапэр щылъу абы трищӏыхь хъуну, ар ягъэ кӏынукъымэ. Тэмэм? Ара абы ехьэлӏауэ. Цӏыху гуэрым трищӏыхь хъуну и тхым, и пэ ит зыгуэрым. Хъуну. Абы шэртӏ хуагъэув хьэнафийхэм нэмэз, зы нэмэз дащӏу щытын хуей жаӏэ. Зым зы нэмэз ищӏу, модрейм нэгъуэщӏ нэмэз ищӏу щытхъуу щытмэ, тепщӏыхь хъуну. Кӏуэ ари щыхъунур нэгъуэщӏ ӏэмал щимыӏэм и дейра. Тэмэм? Цӏыхубзым и сэждэ щӏыкӏэ тӏэкӏу ещхьӏымэ, ар яхэгъэщын хуей. Цӏыхубзыр нэхъ зэщӏэкъуауэ щытын хуей, цӏыхубзым, цӏыхухъум емыщхьу. Аращи, цӏыхухъум хуэдэу и ӏэхэр зэкӏэщӏихкъым. Ауэдэуи зэкъузылӏауэ ауэдэу зэрищӏыр сэждэр. Сэждэ ищӏа иужькӏэ сыт ищӏэр цӏыхум? Зыкъеӏэтыж, ара? Къотӏысыж. Къотӏысыж, Аллаху Акбар жиӏэурэ. Щос. Дауэди зэрыщысыр. И ӏэпкълъэпкъхэр и пӏэ итӏысхьэжыхукӏэ. Зикр гуэр пщӏын хуейуэ, а ниет пщӏыну фэрдым и дей щымыӏуэра хьэнафийхэм зэрыжаӏэр. Абы щыӏэр мыдрей нафилэхэм и деж, тэхьэджуд щыпщӏым деж щаӏэ хьэнафийхэм. Тэмэм? Ауэ ӏэмал имыӏэу къызэфӏэтӏысхьэжын хуей. Къызэфӏэмытӏысхьэжу тӏэкӏу и щхьэ къиӏэтрэ ирихьэхыжауэ щытмэ. Языныкъуэхэм ящӏэ апхуэдэу. А имамым псынщӏэу нэмэз щищӏым и дей. Имамыр къызэфӏотӏысхьэжри псынщӏэ ӏейуэ еухыжри. Мыдрейм тӏэкӏу мащӏэу зыкъеӏэтри, абы нэс зызмыӏэту занщӏэу сехыжынщ жиӏэ хъун. Ирихьэхыжу ауэдэ нэмэз зыщӏ щыӏэ. Ар хъунукъым абы и нэмэзыр. Аращи, абыи хуэсакъын хуей. Ар зэфӏэкӏа иужькӏэ Аллаху Акбар жери, къоувыжри, Аузу биллахи минаш шейтӏани раджим жеӏэ, ара? Хьэмэрэ сыт ищӏэ? Бисмиллахи рахмани рахим жери, Фатихьэм къоджэ. Ани субхьанэки къеджэӏымэ. Аузу биллахи жиӏэӏым, атӏэ бисмиллахи рахмани рахимыр жеӏэри, адэкӏэ мыдрей зэрыжытӏам хуэдэу нэмэзыр и кӏэм негъэс. Ауэ зыкъызэриӏэтыжыр дауэдэу сэждэм къыщикӏыжым и дей. А, Артур, уэра нэхъ зыщӏэн мыдрейхэм? А? Къегъэлъагъуэт зыкъызэраӏэтыжыр. Нтӏэ. Хьэуэ, сэждэм щыӏэщ иджы зыкъеӏэтыж. Сэждэм кӏуэи зыкъэӏэтыж. Етӏуанэр ищӏа. Етӏуанэ сэждэр ищӏа. Лӏо ищӏэну? А? Борецхэм зэращӏым хуэдэу зыгуэрурэ зыбощӏ. Аштымхэр хуэдэу. Сыт ар зисыр? Аштымкӏэ хэптэнри. А? Щыӏэм сэ ауэдэ аштымкӏэ щыӏэу. Ауэ зыкъыумыӏэтыжыпэ ипэкӏэ зэ утӏысыну, зэ укъэтӏысу итӏанэ зыкъэпӏэтыжыну имам аш-Шафии жеӏэ ауэдэу. Тӏэкӏу ущос итӏанэ зыкъыбоӏэтыж жерикӏи, ауэдэу жиӏауэ щыӏэ, ауэ хьэнафийхэр зытетыр занщӏэу зыкъэпӏэтыжыныра. Ани уи щхьэ къыбоӏэт, уи лъэгуанжьэ, уи ӏэр къыбоӏэт, итӏанэ уи лъэгуанжьэ къыбоӏэт. Ани узэрехам и пхэнжу зыкъыбоӏэтыж. Ара? Нтӏэ, ар имам Шафии и еплъыкӏэу щыӏэ. ӏэкӏэ удэӏэпыкъуну сщӏэкъым сэ. А? Кӏуэ ар занщӏэу укъэмытӏысыжу укъэтэджыжу щытмэ, ар мо узэрехам ещхьу, япэкӏэ ӏэр ебогъэщ жызыӏахэм ещхьу, мис абыкӏэ ӏэр япэкӏэ ӏэр телъу зыкъыбоӏэтыж. Ауэ ӏэштӏымыр сщӏэкъым, дэнэ ар къыздипха? А? Ар щыӏэщ, ауэ ӏэштӏым сщӏэкъым сэ, ӏэштӏым щыӏэу. Ӏэштӏымыр уэ хэплъхьэжауэ. Зэ деплъыжын дэ абы, ауэ ӏэштӏым хэту сщӏэкъым сэ. Ӏэштӏыму щыту жиӏэуи. Ар дегъэӏэпыкъу жиӏамэ, ӏэштӏым жиӏэрэ? ӏэштӏым дауэ дызэрыжиӏэр урысыбзэкӏэ? А? Зэ деплъыжын дэ абы Тхьэм жиӏэу щытмэ. Мыбы ехьэлӏауэ, а зыкъэӏэтыжыкӏэм ехьэлӏауэ зэтемыхуэу щыӏэ, тӏури хъуну, ауэ нэхъыфӏыр дэтхэнэра жаӏэуращ. Дэ ди мэзхьэбым мыдрейр къыхех, а ӏэр думыгъэӏэпыкъуу занщӏэу укъэтэджыжынырщ. Ауэ модрейр пщӏы хъунукъым жыдаӏэм. Модрейм Шафии модрейр къыхех, ауэ дэ дыдейм хуэдэу пщӏы мыхъуну абыи жиӏэ. Къыбгурыӏуа? Ара? Нобэкӏэ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Цӏыхум щыӏэ сэждэм къикӏыжу къыщыувыжам деж, мис апхуэдэу и ӏэр иубыдыжыныр, ӏэпкълъэпкъыр псори и пӏэм иувэжын хуейм, мыри хеубыдыжын абы. Дауэ жыпӏа? Сэждэм къикӏыжри икӏи мыуэду къэувыжа, иджы мис мыуэду иубыдыжыныр. Нтӏэ ара? Рукуа нэужьым дей. И пӏэм иувэж жыхуиӏэм хеубыдыжын. Ар щыӏэ хъун ауэдэ еплъыкӏэ. Ауэ дэ дызэреджэм дэ къихьар абдежым дей хэхауэ, яни зикр гуэр жыпӏэу щыткъым. Атӏэ абдей ауэ сытми икӏи зыщӏыпӏэ унэсу къикӏ гуэрура, ауэ сытми зэблэкӏыпӏэ гуэруращи, ауэдэм и дей убыдыжым жаӏэ, ара хьэнэфийхэм зытращӏыхьыр. Дэ. Нэмэзым и кӏуэцӏым псалъэм папщӏэ, нэмэзыр щӏыбодзэри лъэгуажьэкӏэ уотӏыс, а щӏыкӏэм хуэдэу бощӏ. Ауэ уз къыхэкӏыу псалъэм папщӏэ лъэгуажьэ уз. Адрейм хуэдэу а нэмэз дыдэм, а нэмэзым и кӏуэцӏым адрейм хуэдэу къэбгъэсэбэпу тӏум хуэдэу пщӏы хъуну. Хъуну, дауи щӏэмыхъунур, Тхьэм жиӏэ. Щхьэусыгъуэ щыӏэу щытмэ, ар зэрыхъун шэч хэлъ. Ауэ щхьэусыгъуэ щымыӏэу щытмэ, зы щӏыкӏэу пщӏынра нэхъыфӏыр. Ара? Сэждитӏым и зэхуакум лъакъуэр, лъакъуэм узэрытетӏысхьэнэ, мис мыпхуэдэу мы щысыкӏэм сэждитӏым и зэхуакум ар допустиму щыту пӏэрэ? Сщӏэкъым. Ауэдэу къибджыкӏаращ тӏэ. Хьэуэ, ящӏ слъэгъуащи, ауэдэу утӏыс. Лъакъуитӏри зэфӏэтуи. Ауэдэу мыхъунурат сэ зэрысщӏэр. Мыхъунуращи, ауэдэу ящӏу слъэгъуащи, сэждитӏым и зэхуакум хъуну пӏэрэ жысӏэу ауэдэу. Уей, хъуну сэ сымыщӏэ. Ар хьэм и тӏысыкӏэ жиӏэм хеубыдэ. Нэмэзыр щыкӏэрыхуауэ щытым субхьэнэ къэс къемыджэу занщӏэу сэдждэм Аллаху акбар жызоӏэри сэдждэм сыкӏуащ. Субхьэнэкъым сыкъемыджэу. Сщӏыжын хуей нэмэзыр? Хьэуэ, хуей. Уэ япэу къакӏуэрэ нобэ? Адрей урокхэм щыӏаӏэ? Зэзэмызэ къакӏуэрэ? Хьэуэ, пщӏыжын хуейкъым. Абы мыстыр блэкӏа и щыжыӏыпхъэ. Ауэ нэмэзыр щыбублэм дейра. Тэ, тэ, ягъэ кӏынукъым жыпӏэу. Ар хьэнэфийхэм еплъыкӏэ. хэмыхьэу псалъэм щхьэ имам зыгуэрхэм псалъэ макъкӏэ жыпӏэми, субхьанэкэ жумыӏэ щӏыкӏэ къыщӏедзэ Фатихьэр къеджэн. Абы субхьанэкэ бухын хуей, хьэмэ уедаӏуэу щӏэбдзэн хуей? Уедэӏуэн хуей. Къэбгъанэу. Дэ къэбгъэнэн хуей. Кӏуэ къэувыӏа иужькӏэ пхужыӏэжыну щытмэ, жыӏэж. Тэмэм? Имамыр макъкӏэ къеджэу Алхьэмыр иуха иужькӏэ уэ щэхуу бисмиллахьи ррахьмани ррахьим жыпӏэну. Дауэ жыпӏа? Имамыр макъкӏэ къыщеджэм дей Алхьэмыр уже иухауэ щытмэ, уэ бисмиллахьи ррахьмани ррахьим щэхуу жыпӏэну. Ауэ хуей. Уэ имам щыдэпщӏым и дей макъкӏэ щищӏым и дей Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим жыбори къоувыӏэ, акӏэ удаӏуэ. Щэхуу щищӏым и дей псори жыӏэ. Суннэм дей фардым дей ар къыздыхэщыр, суннэ нэужьым зыгуэр щыӏэу сщӏэкъым сэ, ауэ жыпӏэми ягъэ мыкӏыну ара Тхьэм жиӏэу щытмэ. Сыткӏэ? Къэтӏысыжа иужькӏи? Къэтӏысыжа иужькӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ, ауэдэ зэрыщытын хуей. Нтӏэ. Хьэуэ, хьэуэ, ара мыхъуну жыхуэтӏэ. Сэмэгур телъын хуей модэ. Нтӏэ. А лъакъуэм и щытыкӏэми нэхъ зэпкърыхауэ тепсэлъыхьыну, Алыхьым.